Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ January pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 15, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ ve k'o, nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui ve nyi ma taˇ heh piˇ. Shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ naˆ. Ponˬ taˍ ve teˇ k'awˇ 12 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Titanic tehꞈ k'oˆ ve uiˍ jaˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh, laˇ tsuhˇ laˇ shaꞈ g'uiˬ awˬ hk'aw lo a ngeu hk'aw htaꞈ htiˍ leh paˆ k'ai leh chaw 2300 g'aˇ hpaˆ suh k'ai taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. A ngeu hk'aw lonˉ htaꞈ maˇ htiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ ve, g'uˇ suhˍ taˇ k'awꞈ caˉ k'ai, g'uˇ suhˍ lo iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo a ngeu hk'aw lonˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, huiˉ sha hpawˇ lonˉ g'aꞈ paˍ chi ve, huiˉ sha hpawˇ chi uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ la leh caꞈ tuˬ te luˬ kaꞈ maˇ luˬ tehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ a ve chi pa taw, maˇ keh haw dawˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ a ngeu hk'aw lonˉ cawˬ ve taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ na leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw ve a ngeu hk'aw lonˉ a htiˍ keu leh awˬ hk'aw leh, awˬ lawˉ peuˆ tawˆ la ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ leh kaꞈ maˇ gaˬ taˇ. Laˇ tsuhˇ laˇ shaꞈ g'uiˬ hk'aw ceh, huiˉ sha hpawˇ lonˉ chi iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu leh chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve a shaꞈ g'a suh k'ai taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaˇ jaw taˍ ve shiˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, huiˉ sha hpawˇ maˇ daꞈ leh maˇ yeˬ leh maˇ heˆ, daꞈ ve yeˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve a ngeu hk'aw lonˉ cawˬ ve iˉ kaˆ hk'aw htiˍ k'o, huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ chi oˇ ve htaꞈ htiˍ leh pfuhˇ ve tiˉ cawˬ ve, shaˍ tiꞈ te, a ngeu hk'aw cawˬ ve taˇ k'ai k'oˆ kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, a yeˇ maˇ teh, chi pa taw g'a luˬ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ le, cheu loꞈ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ k'awehꞈ cawˬ ve, gaˬ yaꞈ cawˬ ve, gaˬ taˆ g'a taˆ e ve teˇ hpaˍ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw jaˇ lo hk'a leh bvuhꞈ nehˉ la taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Gaˬ yaꞈ lonˉ cawˬ ve k'o, gaˬ yaꞈ cawˬ naˇ jaˇ ve mehˍ. Gaˬ yaꞈ lonˉ hk'a leh keu mehˍ. A yehˇ yehˇ yaꞈ e mehˍ le. Awˬ k'awehꞈ teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, awˬ k'awehꞈ cawˬ ve mehˍ. Kaˇ leˆ la ve mehˍ, shu htiˍ la ve mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ shaˍ tiꞈ maˇ te leh g'aꞈ k'o lehˬ, kaˇ pfuhˇ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ kaꞈ ngaˬ hui daˇ aˬ miˍ tiˉ yehˇ ve le, faiˉ faˉ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, le chi hk'e te k'aˉ pehˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ cawˬ nyaˍ laˇ ve ceˬ ngaˇ te leh, oˇ choˬ kaˬ lo taˇ htawˇ mehˍ, taˇ dawꞈ mehˍ, caˇ htawˇ caˇ dawꞈ a k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ daꞈ chawˆ la ve mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ daꞈ laiˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ suh la ve mehˍ k'oˆ a ve kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te leh ca htawˇ ca dawꞈ e tiˉ k'oˆ leh, nawˬ chawˆ pehˍ leh suh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve hko g'uˇ suhˍ lo hpuiˇ hu a ve mehˍ, hpuiˇ caˍ jaˇ hpuiˇ cheꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve suhˉ ve hko awˬ hk'aw lo suhˉ ve chi ve maˇ g'a chehˆ mehˍ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve suhˉ ve hko lo mvuhꞈ nawˉ e te ve, mvuhꞈ hk'oˆ maˇ g'a taˆ naˆ toˇ mehˍ k'oˆ ve. Venˇ k'awꞈ venˇ le ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ lo bvuhꞈ nehˉ taˍ ve, ciˇ hkui maˇ g'a hpeꞈ baˬ mehˍ k'oˆ ve, awˬ peuˬ taˆ hkaˍ yaꞈ maˇ g'a g'awˆ baˬ mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'aw leh, shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le, venˇ k'awꞈ venˇ le, hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le taˍ leh teˇ kaˬ le le lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, shaˍ tiꞈ piˇ a ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, shaˍ tiꞈ piˇ a ve htaꞈ maˇ na k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ maˇ g'a piˇ tuˬ ve, mehˆ k'o ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw, maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai taˉ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ngaˬ hui g'aw laˬ k'o, awˉ lawˉ pui lehˬ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Noˉaꞈ awˬ lawn yehˬ, oˇ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ tuˬ ve, awˬ haiˬ taˇ te ve baˆ taˇ te mehˍ k'oˆ leh, Noˉaꞈ lehˬ awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e bon maˍ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na. Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ piˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ na, maˇ na ve pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui tuˬ ve tawˆ k'ai tuˬ ve Moˉseˍ k'oˆ piˇ, Moˉseˍ teˇ caˉ cu leh k'oˆ piˇ ve, maˇ na oˉ k'oˍ heh ve, nyi ma heh ve, awˬ leh meuˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ suh htaˇ hehꞈ tawˆ e tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shaˍ teꞈ piˇ ve, awˬ miˇ ma chi ma ma heuˆ leh, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, maˇ na awˬ miˇ ma chi ma ma heuˆ ve awˬ miˇ ma teˇ chi teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍsonˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ shaˍ teꞈ piˇ ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ chi ma ma cawˬ a htoꞈ ma pa taw Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ nawˬ ca heuˆ ve, shu htaꞈ taˇ heuˆ k'oˆ ve awˬ pa awˬ e k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Tiˇmaˍnaˆ ve yaˇ miˇ gaˬ g'a heuˆ ve, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ a na uˉ te ve heuˆ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ a shu hpeh tiˍ leh, Behˇsheˍjuˆ peꞈ piˇ ve hk'aw lo yawˇ awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a suh taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a hpfuhˆ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ ve kaꞈ maˇ na leh, awˬ leh meuˇ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ chi kaꞈ luˬ k'ai taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:15 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ ve k'o, nyi ma zuhˆ tuˬ ve, nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui nyi ma taˇ heh piˇ. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ-oˬ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, aˬ htoꞈ ma te le, te luˬ tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te luˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma taw te luˬ ve le. Shaˍ tiꞈ piˇ-oˬ ve hk'e kaꞈ yawˇ maˇ na ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh G'uiˬsha te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a heh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve kaꞈ, Yawˇnaˆ htaꞈ cuˇ leh Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ-e ve teˇ yanˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ na ve chi htaꞈ pa taw leh Niˉnaˍveˍ venˇ chi oˇ teˇ pawˆ maˇ g'a luˬ k'ai taˉ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, haˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve k'o, k'o chi hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ ca ve chaw, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw, awˬ pa e hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ ve chaw, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ-oˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ ca ve, aˉ nyi htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ te luˬ ve te mehˍ ve yawˇ awˬ pon tiˉ hk'a lawˆ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo shaw yuˬ ve, chi hk'e ve yaꞈ nyi peh jaˇ-oˬ. Hpu htaꞈ sheˉ lai ve kaꞈ peh jaˇ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ te leh, shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ te leh, yawˇ g'a caˇ k'o taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, hpu hk'aˇ suh g'aꞈ ve pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ luˬ ve sheˇ ve, yehˬ k'a hpaˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ shawˇ ve, hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na ve, yaꞈ nyi peh jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, awˬ pa awˬ e teꞈ chiˉ shiˍ ve maˇ heˆ k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ caˍ maˇ taw ve kaꞈ peh jaˇ-oˬ ve, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ luˬ tuˬ te daꞈ ve cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve, nawˬ hui chi hk'e te chehˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve hk'aw te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve mehˍ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la paw la sha la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yawˇ hui nyi ma sha ve, yawˇ hui aꞈ cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve hkawˇ aꞈ ceh tiˉ kaˇ gaˇ leh, oˇ hk'e ve saˍ laꞈ hkawˇ ceh tiˉ na leh oˇ hk'e ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ, gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ gaˬ la chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'aˬ co chi co oˉ k'oˍ pui laˬ ve, hk'aˬ co chi co te laˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ yawˇ maˇ yan teh haˉ taˉ leh, bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ laˬ-o leh awˬ hk'aw leh, maˍ puiˉ jaˇ ve, na shaˉ puiˉ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh k'ai leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hui aꞈ ca taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'o g'aˇ hteꞈ paw sha k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ pa taw, yawˇ ceh tiˉ g'a hk'a peu-eˬ, hu tanˇ hk'a peu-eˬ yawˇ caˇ k'ai peuˬ ve, chi hk'e ve kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 24:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ leh heˍ ve kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ceˇ mvuhˇ tiˉ peu-eˬ awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hehˆ paˍ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve prophet k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kehˉ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ aꞈ tiˉ yawˇ k'oˆ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la k'o kaꞈ, teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai ve, chi hk'e maˇ heˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu piˇ a laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ lawn bon lawˬ ha leh chi ve mawˬ ve oˇ ve mawˬ ve k'oˆ ve, awˬ ha hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ ha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ, zuhꞈ maˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ ka naˆ 24 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ tuˬ ve, teˇ luˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ haiˬ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ peuˬ piˇ, taˇ g'aꞈ k'ai. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve bon hkawˇ na tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 24 ka naˆ 42 awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, nawˬ dawˇ ve hk'e nawˬ te k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ nyi ma sha ve aꞈ ceh tiˉ nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ, maˇ na yuˬ ve pa taw, chaw to g'a luˬ ve, yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpaˆ daꞈ ve, mawˇ jeˬ g'a pehˬ daꞈ leh, awˬ moˍ laiˉ moˍ hpehꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ chi hk'e ve cawˬ la tuˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw, awˬ te hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve maˇ heˆ ve pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a naˬ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a luˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh g'aꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ kaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ na tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh maˇ g'aꞈ yuˬ k'o lehˬ, maˇ keh neˬ chi hk'e ceh ve a, teˇ pawˆ-ehˍ ve a, chi hk'e ceh teˇ pawˆ shiˍ luˬ shu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Maˇ keh-aw k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui teˇ maˬ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ keh-aw dawˇ k'o, nawˬ iˉ chu aꞈ naˆ a nyi, iˉ chu tcuhˍ ve tiˉ yoˬ. Iˉ chu tcuhˍ la mehˍ, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ mehˍ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ tcuhˉ iˉ chu cawˬ kuiˬ hk'e k'o, iˉ chu htaꞈ ve ceh yoˬ. Aˬ miˍ chiˆ la mehˍ, taˇ naˆ mehˍ k'oˆ kaꞈ, maˇ na leh aˬ miˍ hk'aw naˆ kuiˬ k'o nawˬ aˬ miˍ chiˆ ve tiˉ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, to nuˇ to shaˆ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ naˉ. Hpuiˇ teˇ ceuˬ naˉ aˬ miˍ chiˆ jaw leh, aˬ miˍ chiˆ a k'o, aˬ miˍ chiˆ la mehˍ taˇ k'ai k'o, yawˇ a shiˍ leh cawˬ ca naˆ keu k'o, k'e te kuˬ a k'o lehˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ naˆ keu. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ naˆ keu chehˇ k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ to nuˇ to shaˆ hk'e ceh kaꞈ le, uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ luˬ tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ shiˉ awˬ kan caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ ve, maˇ yonˍ ve chaw k'o suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ sheˍ htaˇ, oˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ maˇ na leh k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ aw. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ nyi le le shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ taˍ leh hk'a lehꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ sheˍ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a chehˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve kaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve, chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh te yaꞈ ve pa taw g'a luˬ g'a shonˇ taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve, ha k'aˉ lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ taˍ ve chi ve kaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ pawˆ hk'aw g'a kaˇ ve hk'e nyi ma awˬ hk'aw jawˬ leh, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ g'a teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon te laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ ha k'aˉ lehˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ ve peuˬ la paˇ neˇ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve pa taw, tcuh yehˇ naˬ ve k'awꞈ hk'aw naˬ ve htaꞈ taˍ leh aˉ naˬ laiˉ ceuˬ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ teꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ leh venˇbaˆ hk'aw tiˉ te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hpehꞈ bawˬ leh, g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha hkui paˇ lo boˆ taˍ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ kaꞈ nawˬ dawˇ sha gaˇ sha tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hpeˆ dawˇ leh kanˉ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve haꞈ daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, awˬ pa e te piˇ maˇ g'a htawˇ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve uiˍ la chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ, daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ suh htaˇ nawˬ kaꞈ lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ paˍ Awˬ pa ngaˬ g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ uˉ tcuhˉ k'awꞈ meuˇ kuiˬ cawˬ tuˬ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ leh htaˇ, a shaꞈ leh htaˇ, nawˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ, mvuhˇ miˬ kaꞈ htaˇ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw lo, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw meuˇ kuiˬ shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ. G'a jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, awˬ hk'aw nawˬ laˇ htaˇ, hk'aw nawˬ laˇ htaˇ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw lo, uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuˇ kuiˬ shiˍ cawˬ tuˬ laˇ, cawˬ tuˬ laˇ. Jawˇmawˇ ve awˬ g'aˇ hk'aw ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te shaˍ. Venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ caˇ maˇ piˇ shaˍ. Mvuhˇ naw hk'aw ngaˬ gaˬ htaˇ ngaˬ maˇ g'a ve chaw, ngaˬ geh Jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ leh htaˇ, a shaꞈ leh htaˇ, nawˬ mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ, mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw lo, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw meuˇ kuiˬ shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ. G'a jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, awˬ hk'aw nawˬ laˇ htaˇ, hk'aw nawˬ laˇ htaˇ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw lo, uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuˇ kuiˬ shiˍ cawˬ tuˬ laˇ, cawˬ tuˬ laˇ. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ g'a gaˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a taˍ piˇ tuˬ le. Ngaˬ maˇ g'a ve chaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a ve shehˍ hk'e, yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ leh htaˇ, a shaꞈ leh htaˇ, nawˬ mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ, mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw lo, shiˍ uˉ tcuhˉ hk'aw meuˇ kuiˬ shiˍ cawˬ tuˬ ve laˇ. G'a jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, jehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, awˬ hk'aw nawˬ laˇ htaˇ, hk'aw nawˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ tcuhˉ hk'aw lo meuˇ